Bâh, bâdâ bhârâng anyar rè, bâdâ onèng, mèn. Rèng atarawè 50.000 bân malem. Hak lillahi ta'ala. 50.000 bân malem. Sampè' bânnya' sè atarawè. Iyâ ta' mèlo langghâr sè dâ' apa, no. Lambâ' orèng nè, kèng can ghulâ. Adhu, ngokot langghâr laèn. Jhâ' 50.000. Sambi bân na'-ana'na bân kompoy. Samalem sampè' ngambi' 50, 60, yâ, Bang. Sè aparèng, sè aparèng ka'dinto. Coba nènga, kassa bârâ' ghi, kamma bârâ'? Kassa bârâ'. Coba, sèra sè molè lèbât lao', èberri'na pèssè 100 èbuwân. Sè molè lèbât dâjâ ta' ollè napa? Sè nèka. Ghuru aroman makè dâjâ, molè ka lao'. Hadirin, para tamu undangan yang berbahagia, merupakan ceramah agama yang terakhir, yaitu akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan. Beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah. Wa kafa bidu'ai, kepadanya waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, otamaèpon ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ sè ampon lastarè morok, èngghi ka'dinto Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Abdul Malik Tarsawi. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalil Muhammad. Ajunan Hadratal Mukarram Kiai Ali Abdul Wahhab. Ajunan sè molja Kiai Haji Imam Mahdi Abdul Rahim. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhtadi Tarsawi. Ajunan sè molja Kiai Haji Radhu Afdal, Kiai Haji Ainul Qari, tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Amin Afdal, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja para pejabat pemerintah, utamanya kepala desa terpilih beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè molja Dewan Perwakilan Rakyat sè ampon lastarè aparèng sambutan, bân alhamdulillah beliau memberikan satu harapan sanggup untuk membantu secara materi, pemikiran, bân bhâk-rembhâk. Malar moghâ terwujud. Amin. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul sesepuh yang diprakarsai oleh Syubbanul Muslimin, grup napa nè? GRB, Gabungan Remaja Badung. Sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, bân sadhâjâ komunitas perkumpulan para pemuda sè hadir è malem arè samangkèn rahimakumullah. Dan kaulâ è nalèkana hadir è tempat ka'dinto malem arè samangkèn, bân ghellâ' ampon sakonè' èdhâbuwâghin hasil bincang-bincang abdhina ghi' bhuru sareng Kiai Haji Imam Mahdi Abdurrahim, apa sebenarnya pemuda ma' pas mabâdâ kadhi ka'dinto. Ternyata memang para pemuda è daerah ka'dinto sekitarnya abentuk sèttong komunitas-komunitas, organisasi-organisasi, ternyata ka'dinto organisasi ajhâlân bân ajhâlânnaghi lalampan para saseppo. Abdhina memahami bilamana para pemuda ghi' negghu'in lalampan para saseppo, insyaallah pemuda ka'dinto ghi' ta' kèra melenceng dâri pa-ponapa sè èarep para bângaseppo. Tor alhamdulillah, bânnè namong sèttong keinginan. Malem arè mangkèn dibuktikan pangajiân malem arè mangkèn berjudul Haul Para Sesepuh. Berarti dhât-ngodâdhân è ka'dinto bân sakitarra ka'dinto ngarghâi bân èmot ka para sesepuh. Berarti insyaallah bhâkal bâdâ barokah sè èsèlènaghi. Para rabu, aponapa ada dua fenomena kekinian samangkèn, Pak. Bânnya' terbentuk organisasi-organisasi, sè ka'dimma organisasi-organisasi ka'dinto menjadi pionir kebaikan. Mon lambâ' ghu bâdâ organisasi panèka, jhâ' malarat. Sè bâdâ napa? Kolom malem Jum'atan. Èngghi. Mènabi nèng è Jhâbâ èsebbhut rukun kematian, RK, RK, RK. Bânnè Raden nèng, rukun kematian. Tapè samangkèn sampè' bânnya' organisasi-organisasi. Dan ghulâ pas èmot. Bâdâ ulama walina tèngghi, dan ternyata dhâbuna ka'dinto tembus ka samangkèn. Pasèra? Asy-Syaikh Abil Hasan Asy-Syadzili. Beliau adhâbu, "Kabhâghusân nèng akhir zaman, sènga' papaddhâng, la jhâ' tek-ngètek polè." Aponapa sabâb? Karna kajhubâ'ân bân ma'siyat nèng akhir zaman ampon paddhâng. Labân kalabân kabhâghusân sè paddhâng. Samangkèn ka'dinto para rabu, sè anyama ma'siyat sudah tidak ditutup-tutupi. Kaulâ ajunan ampon ngaghâli, mènabi dhimèn orèng azina, tek-ngètek. Samangkèn orèng azina, bânnè ghun paddhâng, èrekkam. Lerres? Èrekkam. Malah hasil rekaman di-share di media sosial. Penikmatnya siapa? Tinggal jhâ' fake munafik. Kita semua. Kecuali seppo-seppo pajhât la ta' toman neggu' HP. Èngghi napa bhunten? Jujur, wan. Ini lengan talangkong ya. Ngandhâng jujur kan ini sakonè'. Abâ' pangara ta' nèngghuwâ, èkèrèmè. Nah, kan aghellâ' kan? Èkèrèmè. Paket ghi' seggher. Ta' èbukka', penasaran. Èbukka', cekka', wah. Ka'dinto mènabi ta' èlabân kalabân kagiatan kabhâghusân sè paddhâng aghâ' malem arè mangkèn. Budhu, kan? Sudah bukan masanya, ca'èpon abdhina. Sudah bukan masanya. Orèng Bâdung ka'dinto asadhâka ka masjid tek-ngètek. Ta' osa nyamaè hamba Allah, ta' osa, pon. Tinggal sè laèn malè nèro. Dhâddhi, ompama bâdâ rèng anyama Haji Mukhtar, asadaka 10 juta, omomaghi. Nu jhâ' mangkè ngoca' hamba Allah ghi' atolè. Bilâ la èomomaghi bân pengurus masjid, "Dari hamba Allah 10 juta," atolè akoto, arowa engko', no. Aku. Dhâri ka'dinto ngèrèng la jhâ' top-totop. Kalakowan la jhâ' top-totop. Mènabi dhimèn abâ' ka'dinto moroga. Mon pas èrekkam, èsebbâr, tako' rèya, sebbâr mangkèn. Sebbâr. Karena buku la molaè ta' patè paju. Èngghi? Buku la molaè ta' patè paju. Sè paju ponapa? HP. Ka'dinto mènabi ta' èpaso'è HP kalabân kalakowan kabhâghusân, tausiah, nasèhat, budhu ka'dinto akan diambil alih oleh kelompok-kelompok sebelah, sehingga pemuda-pemuda yang akan digarap dhâddhi orèng bhâghus ka'dinto bisa melenceng. Tapè alhamdulillah ka'dinto. Èpèno-pènè, èpèno-pènè. Karena terus terang, alako kabhâghusân ka'dinto samangkèn kodhu along-polong, mènabi ta' along-polong, sengkana talèbât. Anokèla carèta. Almarhum Kiai Haji Suyuti Mukhtar, dhimèn pernah carèta. Cong, kètohâ rè lambâ'. Bilâ la marè abhâjâng tahajjud sampè' sobbhu, aro marè sholawat nariyah 4444. Sampè' dâlâ ètalè'è dinna'. Ètalè'è jâ pon ka pang-pang. Dhâri tako' aghuli. Malè anyama majlisin wahid. Dhâddhi ta' ali-ghuli. Ètalè'è. Èngghi napa bhunten? Samangkèn malarat sè 4444. Mon ta' kèng ghembuli. Sehingga mangkèn ka'dinto digarap oleh santri-santri binaan almarhum guru besar kita, èngghi ka'dinto, abana Kiai Khalil Muhammad, mangkèn bânnya' titik, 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 sekian titik, sekian titik, sekian titik, sekian titik. Ponapa? Sholawat nariyah èghembuli. Al-Qur'an, orèng ngamallaghi khatmil Qur'an, khatamal Qur'an, la biyasa lambâ'. Ajunan ampon ngaghâli Imam Syafi'i bilâ Ramadan, saarè samalem hatam du kalè. Biyasa ampon. Atoro' ka ghuruna, pasèra? Imam Malik. Padâ du kalè kèya saarè samalem. Dhâddhi mon powasana sampè' 30 arè, berarti hatam 60 kalè. Mangkèn, malarat sè hatam Qur'an. Akhèrra ponapa? Dibentuklah Khatmil Qur'an, Jam'iyah Khatmil Qur'an. Pas maos Qur'an, sajuz, sajuz, sajuz. Mujazza, Qur'an mujazza, sajuz, sajuz, sajuz. Ghânèka bânnè pas marè kabbhi. Bilâ kancana nèka pon la marè, ètotop, ètotop kèya. Bhunten, kaulâ ta' patè makalowar lil-dalil, kaulâ abân ta' kabâdâ'ân bhâi mangkèn. Molaè ka ngartè, ya. Lerres, ghi? Dhâddhi kan itu. Bilâ la ètanya'aghi, "Marè?" "Marè." Iyâ sè marè, marè notop gitu. Nèka. Trè-santrè, bâdâ sholawat sampè' akadâ panèka. Anè, bâdâ dufuf, pas samangkèn èbentuk Banjarian, karena pas la dâri ponapa, Syekh Arsyad Al-Banjari, Guru Sekumpul lambâ' sè masa panèka. Karena panèka bânnya' aliran. Bâdâ Guru Sekumpul, bâdâ aliran Sumenep bân laèn-laènna. Kènto èkoca' Banjarian, karena pajhât dâri Banjarmasin. Ka'dinto, sholawat kadhi panèka, ampon apa mangkèn ma' cè' bânnya'na? Tanpa èpasanèka, malarat mangkèn sè maca sholawat. Lerres, ghi? Dhâddhi mangkèn èghiring, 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 èghiring. Akhèrra para rabu dân kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu pas bisa lebur ka kalakowan kabhâghusân, sehingga kajhubâ'ân ka'dinto malarat mangkèn sè moncola bilâ kaulâ bân ajunan kompak alako kabhâghusân lewat organisasi-organisasi. Al-haqqu bila nizam yaghlibuhul batil binizam. Al-haqqu bila nizam. Kebaikan itu bila tidak terorganisasi, tidak terorganisir, yaghlibuhul batil binizam. Bhâkal èpakala kebatilan yang terorganisir. Teguh ini, kan? Sakalangkong, dhât-ngodâdhân. Nèka biyasana ghi' bânnè lebur ka bhâghus nèka. Nèka makè taro'na embi'. Makè taro'na sapè torè. Pangajiân kompak, iyâ orkes, iyâ kompak, iyâ. Gini, mon can kopa'an. Cè' ènggi. Ènggi, nah? Iyâ, ta' bisa jhâ' Syubban, Syubban. Pojhurra bento' muslimin. Syubban, Syubban. Nèngal Jami'us Shaghir kan bâdâ Syubban, Syubban, Syubban. Asy-syabab syu'batun minal junun. Olatè, olatè nèng Jami'us Shaghir. Asy-syababu syu'batun minal junun. Sifat pemuda itu andi' cabang bâgghellâ ghilâ. Kèng jhâ' andi' bâgghel. Sampèyan jhâ' ngoca'è sapa-sapa, padâ marè ghilâ-ghilâ, Mbah. Padâ marè ghilâ-ghilâ, Mbah. Kèng ghilâna ka'dinto ta' padâ per zaman. Mon lambâ' ghilâna kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto palèng rok-nyèrok nèng orèng, bilâ bâdâ nyèyor orèng, patoron. Èngghi, bhender. Mon samangkèn bânnè nyèyor sè patoron bân na'-kana'. Wah. Nduwâ ghellâ' maghi binèn. Lerres, lerres iki. Èngghi. Ampon, la, ta' osa, ta' osa lèng-alèng. Padâ maghi sapidato. Dan kaulâ lambâ' ghi' mondhuk, bâdâ film nyaman film Lupus. Akoncer è budi. Lambâ' sampè' bân kiyaè dukanè dan kaulâ. Nombuk, pas ta' cokor, wah, èberri' lupus. Ètajâ' dan kaulâ lambâ' bân pengurus, pas nèka. Enjâ' akoncer è budi. Dukanè bân kiyaè. Akoncer. Kèng bhunten, makè dukanè kaulâ ta' pegghel, kan, pas pidato. Samangkèn nèko dukanè sakonè' ngampol ka kiyaèna. Èngghi. È kamma sè bâdâ barokah. Malarat. Sampèyan mon èdukanè kiyaè, ghuru abhuthok. Tamennan nèka mon ta' èbhuthok ta' juni. Ta' landhu. Bhender? Ta' landhu. Tokolla rèng towa ka ana' nèka padâ bân bhuthok ka tamennan. Pasèra sè adhâbu? Ta' ghung-tangghung. Asmana beliau sampai masuk ke dalam Al-Qur'an. Pasèra? Luqmanul Hakim sè adhâbu, "Dharbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i." Padâ bân bhuthok. Yâ bhunten ta' kèra bhâi bhuthok. Nèka mana, yâ, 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 dâna, der. Yâ, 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 bhuthok polè, der. Yâ, rèng-mèrèng di bhuthok. Bhunten, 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 ta' kèra. Ta' kèra bhunten. Yâ, mon ta' kèng bâdâ ola'an, ta' kèra bhuthok, bhunten. Yâ, mon la bâdâ ola'an, ta' bhuthok, ka. Semprot. Èngghi. Anèka, èkoca' pemuda nè, abâssaghi. Coba punya seni gini. Ka'dissa' mon masa mangkèn, ghâlânon. Na'-kana' mangkèn nèka sanaos santrè sè mondhuk-mondhuk mangkèn nèka, mon bhâdhânna jhân kènè'. Nè-kènè', kèng akalla jâ-rajâ. Apa, ta' pangalaman. Jhâ' la biyasa tatemmo bân arè, ghun. Anèka. Anè sè nebbhu, jhâ' rajâna terbang. Nè-kènè'. Kèng ngastètè kèyaè samangkèn. Jâ-rajâ, kan. Oh, ta' jâ-rajâ. Kal-ngakal. Èngghi. Adhu. Bro, jhâ' kènè' sè palèng budi. Sè ngaè sambi terbang, kan. Ampon. Wan, ta' langkong. Lah, kalakowan kabhâghusân dhâbuna Kè Haji Abdul Malik Tarsawi ghi' bhuru, sènga', sènga'. Samangkèn ka'dinto alako bhâghus, èngghi. Kèng sènga', jâgâ kalakowan. Kan lerres ghi' dhâbuna ghi' bhuru? Ampon. Ghulâ ingin mengulang, ma'lè jhân bâdâ penguatan dâri dhâbuna beliau. Èngghi? Amal nè padâ panèka, Ma'. Anè. Dhâddhi ghu'-lagghu' sè pantes maso' ka kennengngan sè bhâghus, mon kalambhina bhâghus. Lah, samangkèn nèka sampèyan pola entar ka pangajiân, ghâjâ kalambhi, èsassa, èberri' pamotè, èsakka', ètèng-bhântèngngaghi, èjemmor, èpessot, buru èangghuy. Todus bâbâna sè ngangghuy kalambhi kotor. Karna tempatta bhâghus. Ghu'-lagghu' èpamaso'a ka sowarghâ, kalambhina kodhu ghântheng. Lah, samangkèn kènto salama Ramadan, mapan kalambhina ajunan ampon. Kan mon bâdâ partanyaan, aponapa è Ramadan ka'dinto para rabu, ghânjhârânna ka'dinto ma' sampè' dilipatgandakan è kal-tèkal? Ma' ta' èlipatganda'aghi jhâ' nyassa'a dhusa sè 11 bulân. 11 bulân amoso sabulân. Oh, sajâ-rajâ. Mangkèn nèka bârâmpa cè' bersèna nèka. Mangkèn nèka. Buktèna jhâ' bersè. Kaulâ ajunan kènto samangkèn, kor ghi' malar moghâ, malar moghâ, dhâr ghi' ta' alako dhusa. Kaulâ bân ajunan kènto samangkèn ka'dinto. La jhâu dhâri apoy naraka 2088 taon. Ma' bisa. Hadis sahih. Rawahul Bukhari wa Muslim. "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu 'anin nar sab'ina kharifa." Sapa orèng sè apowasa è jhâlân Allah, saarè bhâi, jhâu dhâri apoy naraka 70 taon, 70 kalè 29. Bitong dhibi'. Ko' ghulâ marè bitong dhibi', 2088. Mon 30, 2100. Jhâu! Kèng marèna marè bulân sabân, dhântè' kèpè, nyemma' polè ka naraka. Dzulhijjah nyemma' polè. Lân Rebbâ pas cè' semman, dhâteng Ramadan. Tapè èkaandi' orèng sè ajâgâ nilai-nilai kebaikan sè bâdâ è Ramadan, èlakonè neng lowar Ramadan, ya pagghun bersè. Lah, tugas kita itu sebenarnya ketika kita lahir, kan soccè, èngghi. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah," kan soccè. Bilâ ampon la bâlik, la taklif, nèka pakon ajâgâ kasoccèyan sè molaè bilân. Wuh, berrâ' nèka. Anapa ma' berrâ'? Aperrang, Pak. Aperrang bân apa? Napso. Napso, dâ' ambuna. Sè terro nèka dâ' ambuna. Mon sè nyama napso kènto, mon ta' kèng ètonton bân ghuru atè. Lah, samangkèn nyarè ghuru atè. Nyarè dokter hati. Iyâ bânnè dokter cinta rowa. Nyarè dokter atè, para masyayikh, kaangghuy membimbing. Kan ghellâ' anggota DPR adhâbu, "Bimbinglah kami," kan èkowa. Lah, bimbingan ka'dinto bânnè bâ' èdhâbuwin malolo bân para kèyaè. Èkancaèn. Kadhi ka'dinto. Coba. Èbhârengngè ajunan samangkèn. Ghâjâ' seggher nèng para masyayikh nèka rabu sadhâjâ. Bhunga ta' bhunga? Senneng, kan? Pas sampèyan mangoca', "Mellong, jhâ' kèyaè rowa cabisèn." Ta' cocok jhâ', Kè. Ta' cocok, Kè, mon cabis sampèyan. Napa cabis sampèyan? Nèka mon kèng jhât beliau-beliau kèng ghun jhât terro obâng. Napa? Jhâ' santrèna bânnya', tamoy bâdâ. Usaha andi'. Ta' cocok. Kèng aponapa ma' rabu beliau-beliau? Terro abhârengnga sampèyan. Karena kalakowan kabhâghusân sè koca' èbimbing nèka èbhârengngè. Wa' aro ngalako rowa, ngalako rowa, wa' aro, aro kor-, mon ta' èbhârengngè, ta' bisa. Ka'dinto èsarengngè ajunan. Coba. Mon dhâ'ârân, nyamanan è roma. Lerres. Kèng èsarengna bânnè kèyaè. Sè la èsarengngè, seggher nèka. Sè alako molaè ri'-bâri'na maddhek terop. La karè agam saragam. Ghuru, saragam, bathik kabbhi. Ghulâ ghellâ' nelpon. "Yâ, mbâ' kamma?" "È Nongsari." Padâ orèng kodhu jhâu polè. Nelpon, "Pan tako' mè' sala, kalao polè." Dâpa' ka Nongsari. Sè ngonè'è ngadâ'ân ghulâ. Kèng maaf, maaf. Apa-napa ma' ngadâ'ân ghulâ? Salana ghulâ. Ngadâ' ghâllu. Dhâddhi, nèka seragam-seragam nèka. Seragam-seragam. Seggher mangkèn. Senneng. Èbhârengngè. Apa lesso nèka? Apa ada apa, Ma'? Jhâ' rèng ghun neng-neng. Ponapa jhâ' dâ' kegiatan? Ponapa, ponapa jhâ' dâ' kegiatan? Adhâ'ârân kan ghânèka, jhâ' tèng ta' patè dhâ'âr. Ghânèka makè bâdâ wa'-buwa'an ta' seddhing panèka. Wuh, mon kèng jhât, pas bâdâ kabhâr soro ghubâr, ghubâr la ghellâ'. Kèng apa-napa ma' ta' ghubâr? Terro abhârengnga para pemuda. Sè nèka lho. Makè lesso para rabu, èjâ-kajâ. Kan pas bânnya' rèng wali, kèyaè, ghârâ-ghârâna. Apa? Èsangghu wali panèka ngambuwâghi solat sunnat bân bhâjâng sunnat malolo. Solat sunnat bân powasa sunnat malolo. Bhunten. Ma balagha man balagha. Orèng wali rè ta' kèra dâpa'. Wa innama balagha man balagha. Napa'an? Tong. Bi sakhawatin nufus. Wa salamatis sudur. Wan nasiha lil ummah. Orèng sè la dâpa' ka wali ro bânnè ghun ngambuwâghi bi kasratis shalah. Dhâddhi, ma balagha man balagha bi kasratis shalah was shiyam. Bânnè kèng ngambuwâghi solat-solat sunnah bân powasa-powasa sunnah malolo. Innama balagha man balagha bi sakhawatin nufus. Sè dâpa' rè sèttong, lambâ'. Lambâ' tenaga, lambâ' obâng. Dua, wa salamatis sudur, atè èjâgâ. Èjâgâ. Makè la tèngka nga' nèka, wuh, bâlânnyet ongghuna kèya nè. Ka sampèyan tèngka rèng sabârâ. Kèng ta' èsabbhârin sènèngnga. Mon ta' èbâlâiyan, mon ta' èman-oman, jhâ' cèt-lècèt na'-kana' rè. Dhâddhi la-ngala kèya. Jhâ' dât-ngodâdhân la ta' patè maèn rem ghâllu. La-ngala. Makè la kèyaèna la para' ètabra'a, la-ngala. Sabbhâr, sabbhâr. Wan nasiha lil ummah, peduli kepada umat. Nèka la ta' tolesso para kèyaè. Kan bânnya' wali nga' panèka. La ta' lesso. Abimbing umat la ta' lesso. Huh, mon kèng onto' sabâ'-abâ'ân, cokop, ampon, cokop. La cè' cokop. Ta' langkong. Pengorbanan para masyayikh ka'dinto, ayo kita hargai. Ngèrèng, ajunan tèngka jâgâ. Nèka marèna palèman dâri kanto. Pas dhâggi' ampon abâli ka parantauan masing-masing. Jâgâ. Jâgâ. Jâgâ ponapa? Jâgâ tèngka. Kènga'è, kalakowan bhâghus panèka ètalpè'è rejekkè. Mon terro nyarèya buktè, ta' osa jhâu-jhâu. Rèng adarus ta' toman korang dâri ring-ghuring. Iyâ, apa ghi nyarè dalil polè? Orèng adarus ta' torang-korang dâri ring-ghuring. Bâdâ kopi, alako ta' alako, ghun maos Qur'an, ring-ghuring dâteng. Kopi dâteng. Lerres ghi? Ghârowa. Arowa, seppo-seppo ro. Sampe teng-teng. Nèka makè. Napa kènè, Bu? Ring-ghuring. Sabâ, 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 Bu. Dâteng polè kopi. Dâ' masalah. Bu, jhân bânnya' è kèdhing, jhâ' è langghâr dhika bânnya' jhâjhân. Jhân bânnya' adarus. Bâh, bâdâ bhârâng anyar rè, bârin onèng, men. Rèng atarawè 50.000 bân malem. Hak lillahi ta'ala. 50.000 bân malem. Sampè' bânnya' sè atarawè. Yâ ta' mèlo langghâr sè dâ' apa, no. Lambâ' orèng nèka kèng can ghulâ. Adhu, ngokot langghâr laèn. Jhâ' 50.000. Èsambi bân na'-ana'na bân kompoy. Samalem sampè' ngambi' 50, 60, yâ, Bân. Sè aparèng, sè aparèng ka'dinto. Coba nènga, kassa bârâ' ghi, kamma bârâ'? Kassa bârâ'. Coba, sèra sè molè lèbât lao'. Èberri'na pèssè 100 èbuwân. Sè molè lèbât dâjâ ta' ollè napa? Sè nèka. Ghuru aroman makè dâjâ, molè ka lao'. Yâ, yâ, ta' osa fake munafik, biyasa, nah. Pajhât kan èngghi kan, uang itu memang bukan segalanya. Tapi mohon maaf, lanjutkan itu. Tapi segalanya memang butuh uang, kan begitu. Yâ, jhâ', anu. Yâ, gen, gen, gen. Dan ghulâ cè' kobâsana maca fatwana Syekh Ismail. Ghulâ buru mangghi bâdâ fatwa sapanèka. Kan mènabi kita ngajhi kètab Ibnu Athaillah Sakandari, bâdâ maqam tajrid, kan sapanèka. Ternyata Syekh Ismail pas aberri' kesimpulan. Makom tajrid mon rèng bi' kadhibi', mon andi' keluarga, Allah, iku. Tajrid nèka tadâ' lako, ghuru, ta' lako sakalè, ghuru. Pajhât la tadâ' ka kalakowan. Ajâriyâ mon ngangghuyâ petapa jâriyâ, mon rèng ta' andi' binè rowa, ghuru. Mon andi' binè, jhâ' ngangghuy jâriyâ, ngangghuy kasbi. Can ghulâ, "Oh, ma' kobâsar," can. Ghulâ nyarè ghânèka molaè bilân. Jhâ' rèng-orèng bânnya' nanya, "Kadhi ponapa èngghi, Kè?" Ghulâ terro atajrid, Kè. Lah, ghulâ ta' tao sè ajâwâb. Ghulâ terro atajrid, Kè. Polana sènèngnga, maaf, maaf. Antara bersyukur dan sombong itu beda tipis. Antara betul-betul atapa, kèng sengka sè alako, beda tipis. Dhâddhi ghulâ mangghi nèng fatwa nèng, "Aku ma' ongghuwân, yâ." Dhâddhi, mu'il ka'dinto orèng-orèng pencari nafkah sè andi' binè, sè andi' ana', ghuru mu'il. "Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li iyalihi mutawakkila." Ko. Cèpa'. Dhâddhi cèpon para rabu, orèng sè andi' keluarga ka'dinto, sènga' ta' ollè ju-toju', jhâ' kong-jhârokong. Sè patoju', an maksabin li iyalihi mutawakkila. Ju-toju' ta' alako kalabân alasan, engko' tawakkal ka Allah. Bânnè kennengnga ko. Cengngeng, yâ. Dhâddhi, sampèyan sè alako ka Jakarta, ka Sorbhâjâ, lako pateppa'. Lako pateppa'. Kèng sènga' èngghi, sènga' èngghi. Sè èangghuy nè karowa. Haul akbar, sènga' lo. Haul sè seppo. Pabersè sè èsèmpen sataon karowa. Mon ollè dhân-bâdhân jhâ' sèmpen. Nyarè sè cè' bersèna, malè sajân barokah. Ah, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pon. Nyongngowa. 10.30 istiwa. Pamalem wis aku ghi' cè' bâri'na ponapa. Pon. Ghulâ bahasa masalah sakonè' saos palèng akhèr ghulâ nèka bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè palèng èkaberrâ' sareng orèng seppo ka'dinto nalèkana adhingghâl omor, ghi' terro lanjhângnga patobhâdhân, mon ghun masalah dhunnya, ta' èkaberrâ' sakalè. Lerres, ghi? Mon ghun masalah keluarga, maaf, binè, ta' èkaberrâ' sakalè. Sè èkaberrâ' ka'dinto, ana', nongko' è kanto. Dhu, terro ghi' lanjhâng patobhâdhân. Ghi' terro ngabâs bhungana ana'. Bâdâ? Mbo kabbhi pola. Bânnè ghun bâdâ. Èngghi? Kabâter la, kar mon urusan ana'. Lah, kabâter malolo ka'dinto. Kento ta' bhâghus, kodhu nyarè usaha. Lah, kadhi ponapa na' poto kaulâ ajunan terro dhâddhiyâ rèng bhâghus nalèkana abâ' ka'dinto ampon sobung omor? Pong-pong abâ' ka'dinto samangkèn ghi' bâdâ omor. Duwâ' dhân kaulâ terro nyombhângnga, di samping ghellâ' Kè Haji Abdul Malik Tarsawi nerrossaghi polè ghellâ'. Di samping sè ghellâ' ka sè wajib, kenalkan hokom-hokom Allah, kan begitu kan? Duwâ', sè cè' pon dhân kaulâ. Kento mon èlakonè, bânnya' ulama adhâbu sukses kaangghuy adhâddhiyâghi ana' dhâddhi orèng bhâghus. Ponapa? Tong, jhâ' bu-ambu maos sholawat. Duwâ', palebur makalowar salabât. Boleh cè' Madhurâna. Jhâ' bu-ambu maos sholawat. Sè nomer duwâ', palebur makalowar salabât. Napa? Sedekah. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto mènabi duwâ' ka'dinto, insyaallah pottrana saè. Jhâ' apa-apa samalolo, sèyomor dhâr. Hu, jhâ' ri'-bâri'na 29, jhâ'-ngajhâ. Mon dâlâ sataon, bâk malarat. Atangèya, iyâ bâk malarat. Nèka duwâ', sholawat. Wa barakatu mulazamati shalah wa salam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokana orèng istiqomah maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto barokana èsèlènaghi ka pottrana bân ka potona. Pernah mèrengngaghi dhâbuna Kè Kholil As'ad neng YouTube, èrekam, orèng sè lebur maos sholawat ka Kanjeng Nabi, po-ampo andi' pottra sè luar biasa kajunilna. Yâ, wonten ghulâ, oh, iyâ berarti. Maos sholawat. Tolè. Digerakkan. Ya, sè mosè sholawat ka'dinto mara rabu sè jelas, sè jelas. Ècandhek kaadâ' ghu-lagghu. Jhâ' makè kalèbun sè candhek kaadâ' mon bâdâ ponapa, sè adukung. Jadi, bab èngghi ta' bisa. Mon sè ca'-ngoca'è, pas ècandhek kaadâ', ta' bisa. Ta' bisa. Pagghun sè adukung ghâllu. Buru dhâggi' mon la marè kabbhi sè adukung, buru ngallè ka sè ta' adukung. Kan sanèka. Sampèyan mangoca', "Lo, Kanjeng Nabi kan ajhânjhi, Kè Musleh." Jhânjhi napa? Aparèngana syafa'at dâ' sadhâjâna ommatta. Oh, èngghi jelas. Kèng sèra sè candhek kaadâ'? Kan sanèka. Sèra sè candhek kaadâ'? Ya, sè bânnya' maos sholawat. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Pagghun. Ya, mon ta' patè maca sholawat. Pagghun sholawat cokop sè nèng è bhâjâng. Modhi. Sampèyan, oh, masa' onèng èngghi. Sèra'an sè maca sholawat, sèra'an sè ta' maca sholawat, sèra'an sè bânnya' maca sholawat. Ma' dhâddhi ghun rèng bâdung sè ta' èkaonèngana. Dhu jhâ' bâto Kanjeng Nabi hafal sèra sè pernah ngolok salam. "Wallahi inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya min qabli an ub'atsa wa inni la a'rifuhu al-an." Demi Allah, ko' tao, ko' hafal bâto dimma'an sè ngolok salam ka sèngko' sabellunna engko' dhâddhi nabi, sampè' satèya ko' apal kennengnganna è dimma'an, bâto dimma'an sè pernah ngolok salam. Apa polè kita, para rabu? Eppa'na bâdâ, embu'na bâdâ, nyamana bâdâ, romana bâdâ. Bâto dâ' nyamana hafal Kanjeng Nabi sèra sè ngolok salam. Napa polè ghulâ bân sampèyan? Sampèyan ngoca', "Masa' cè' bânnya'na?" Ini urusan gaib, Pak. Urusan gaib itu jangan dicerna dengan pembuktian ilmiah, karena ndak bisa. Torè mon ta' marè jâ, bab patè. Pèkkèr nèka, mon ta' ghilem, yâ. Èbèrri'na conto tong bhâi. Ghulâ sè sampè' mangkèn para' ghilâ. Barzakh. Dhâbuna Kè Malik Tarsawi ghellâ', "Al-hajiz bainad dunya wal akhirah." Jelas kènto, mon. Tèngghi, mon nèng talqin, "Awwalu manzilin min manazilil akhirah." Ghulâ nè sampè' mangkèn mèkkèr, barzakh rèya apa bâdâ è dinna', apa bâdâ è dissa'? Mon dâri hadis sahih, rawahu Abu Dawud, an Bara bin Azib, Ghustè Kanjeng Nabi nè adhâbu, pernah ngasta'aghi sahabat dâri kalompo' Ansor. Pangastanè tongkat Kanjeng Nabi, èpèntongaghi sènè ka bhumè. Patolè ka attas. "Ista'idzu billah min adzabil qabri. Ista'idzu billah min adzabil qabri." Nèka ca'èpon marratain aw salasan. Nèka syakkun minar rawi. Pas adhâbu, "Ajâriyâ marèn jârèya." Ayo. "Ajâriyâ marèn jârèya." San orèng la molè, "Innahu la yasma'u khafqa ni'alihim idza wallaw mudbirin." Arè mon la molè marèn, monyèn sandal jârèya, monyèn sokon jârèya kèdhing bân jârèya. Mèkkèr ghulâ, "Oh, berarti è bhumè rè. È bhumè rè. Oh, berarti dinna' rè, berarti." Mon monyèn sandal. Masa' monyèn sandal bâ dâsa? Bhumè rè berarti. Kèng ghun mèkkèr. Orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, ka'dinto kan èpatoju'. Fayujlisani. Malaèkat Mungkar Nakir matoju', èpatoju' sapanèka. Ghellâ' non. Dhâbuna Habib Hasyim Kamal Assegaf, santrèna Kè As'ad. Kadhi ponapa, coma? Palèng kènè'na malaèkat nè malaèkat maot. Palèng kènè', yâ. Anapa? Karena malaèkat sèt. Temmo la ngennèng tello' è bâdung. Temmo la ngennèng blumbungan empa'. Sret, sret. Dalam waktu yang bersamaan. Palèng kènè'na. Kèng dhâbuna Habib Hasyim, palèng kènè'na malaèkat ghânèka, malaèkat maot nèka. Jhâ' sakèng aèng tasè' sadhunnya èsèlèn ka sèrana malaèkat maot nè, ghi' kabuwâ. Awo, bânnè kènè', can. Apa mon dâ' iyâ rè, dârem, bâ' kabuwâ, can ghulâ. Oh, berarti bânnè dinna' rè berarti, can ghulâ. Pokon bingung ghulâ. Bingung ghulâ. Anèka ghi' bânnè abahas pertanyaanna malaèkat sè sampè' mangkèn bâdâ tello' riwayat ghulâ. Kita ghi' bânnè. Ini kan, ghâni kan, wè. È dimma sabhendherra? Pas sampè' adhâbu, adhâbu sapanèka para malaèkat, "Fa afrishuhu minal jannah, wa albisuhu minal jannah." Pas adhâbu, "Waftahu lahu, waftahu lahu baban minal jannah." La, la, jârèya marè ajâwâb la, bhendher jârèya. Mara, bherri' permadani dâri sowarghâ, kalambhi'i dâri sowarghâ, bukka' bâng-labângnga sowarghâ. Dhinèng sowarghâ kaulâ bân ajunan kan ngaghâli. Èkassa, bânnè kanto. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Lè, ghân rèya nyo'-nyo'. Berarti kaulâ bân sampèyan jhâ' wat-pakawat, padâ ta' ètemmo. Jhâ' ghân kennengnganna bhâi ta' ètemmo. Lah, mangkana para rabu, kèyaè ka'dinto èyasta'aghi bâdâ è ka'dimma bisaos. Èkèrèmè ka'dimma bisaos. Aponapa ma' nyambhung? Jhâ' bânnè kassa'. Onèng kè carètana Habib Zain bin Ibrahim bin Sumed. Bâdâ orèng entar ka kobhurân, bân entar ka kobhurân kènè' tekka hajhât. Bânnya' orèng entar. Tekka hajhât. Pas bâdâ sèttong orèng. Bâ, bâ, bâ. Ma' kompol è dâri. Bâ, napa, Pak? Nè' arè kobhurânna tang jhârân rèya. Jhâ' no-mano, Pak. Kobhurânna kèyaè nè, Pak. Oh, jhârân engko' matè. Mayu, mayu bungkar, mon ta' parcajâ. Èbungkar, ta' pas tolang ajhârân. Kan berarti bânnè dâri jârèya. Nah, sè Fatihah nyambhung, bânnè dâri ghânèkan. Tao nè? Berarti mon ghaib jhâ' kèr-pèkkèr, salbut. Dâremma, mon ghaib yakinin. Paham, ghi? Empèyan malè ta' maèn nèka malolo. Di-budina pas ca'na Kè Bahir, aolèng. Jâ' pon istilah ghi ngajhi tauhid lambâ', ad-dauru wat tasalsulu. Aolèng, oling ling ding. Ta' osa ghân tauhid, jâ'. Tellor bân ajâm. Kamma ghâllu tellor bân ajâm? Iyâ, ajâm. Lho, jhâ' tellor kalowar dâri bulina ajâm. Ajâm dâri apa? Iyâ, dâri tellor. Bilâ marè, yâ, la jhâ' itu. Matemmo ghu'-lagghu'. Dhâr salamet kabbhi. Mandhâr husnul khatimah. Iyâ, kèng sènga'. Makèrèm-kèrèman empèyan, ta' langkong. Mon aparènga bhârâng ka pasèra bisaos, jhâ' pakèrèm malolo, aterraghi. Karna mangkèn bânnya' ghun èpakèrèm, tapè ta' èaterraghi. Bhâghusân èaterraghi tèmbhâng èkè. Èngghi sanèka. Jhâ' la COD malolo. Bayar di tempat. Ta' entar ka astana bân, jhâ' ko' la Yasin bân Mualem. Aro kan èpakèrèm, kè. Terraghi. Halo, terraghi. Angkan dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi kadhi ponapa ghellâ'? Èrekkam pas èbukka', napa sè èkalako kaulâ bân sampèyan? Berarti osa patako'an ka sè tadâ' omor katèmbhâng sè ghi' bâdâ omor. Mon sè bâdâ omor nè, laèn ghedhung, laèn tembok la ta' peddhâng. Berarti mon sè tadâ' omor, nyerreddhep. Dhâbuna ghuru abdhina Kè Zuhri Zaini, bâkto morok sapanèka. Perpindahan dari satu tempat ke tempat lain itu akan lebih peka penglihatannya. Bhâji' lambâ' ghi' bâdâ nèng è tabu', ghuru ta' ngabâs napa. Mangoca' ta' ngabâs, buktèna mon lahèr ghi' ta' bisa ngabâs. Kan berarti ta' ngabâs. Lahèr ta' bisa ngabâs, adântè' sekian hari atau sekian bulan, buru bisa ngabâs. Jhân tèra', jhân tèra', jhân tèra'. Dibudin reddhup. Maka dâlem kobhurân, jhân tèra', jhân tèra', jhân tèra'. Sè asal terbatas ruang dan waktu, akhirnya tidak terbatas ruang dan waktu. Sè ghellâ' dhâbuna kèyaè. Nèng hadis gini, rawahu Ahmad fil Musnad, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat, fa in kana khairan istabsyaru bih, wa in kana ghaira dzalik, qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Kan sè ka'dinto. Dhâddhi, jhân padâ, ta' terbatas ruang dan waktu. Dhâddhi, sadhâjâ bângaseppona ajunan ka'dinto mangkèn ngoladhin, asalkan sèttong salamet. Oh, ta' iyâ, ghi. Mon ghi' ta' salamet, dhu mèkkèr nembiyân. Mangan mangkèn nèka, mon jhâ' sakèng suntikan, ghuru. Parajâ suntik nèka, dosis parajâ. Molaè dhuli marè. Bâdâ masjid sedekah, wah, 100 juta. Dhin bângaseppo. Ta' kèra, jâ. Kèng, mon sedekah ulama sepakat pastè dâpa' ghânjhârânna. Èngghi, mon laènna ghi' mukhtalaf alaih. La pas suntik, bân arè sedekah rèng seppona. Ghânèka berarti ngèbu arè bân arè ghânèka. Nyèbu arè bân arè. Bânnè pas nyèbu pas marè. Nyèbu arè bân arè. Bânnè nyèbu arè pas marè. Karena kabânnya'an bilâ nyèbu arè pas marè. Padâ apa padâ budi. Kèng mangkèn nyèbu arè bân arè. Sedekah terros, sedekah. Jhâ' kobâtèr, dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi. Ghu lagghu' na' potona pagghun enga' ka sampèyan. Lha malarat, lho, Pak. Na' poto enga' ka rèng seppona. Dhu jhâ' ghi' ta' ghering. Maaf, ghi' ta' ghering abâ' la kala ka ana' kadhâng. È kamma bâdâ rèng seppo ta' la ngalaè ka ana', jhâ' rèng seppo la ngalaè ka ana'. Andi' roma kamar nèng tello', ana'na la kabin-kabin, rèng nyorot ka budi. Makè dâpor dhâddhi kamar. Bhender ènggi? Apa ènggi? Dhâddhi mon ana' macellep bhâdhân ta' osa pènta pagghun. Kèng mon macellep atè kodhu pènta. Ah, sè kènto. Sakalangkong, lè-alè dhân-ngodâdhân. Terrossaghi nèka ghi. Mandhâr istiqomah sampèyan. Dinah pon makè la nompa' ghellâ' wong, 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 wong. Jhâ' rèng sampèyan wong, wong, wong kabhâghusân. Papaddhâng, nè. Wong, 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 wong. Pon parlo nyambi apa, ro? Bendera, ro. Wong, wong, wong. Kèng sènga' abâs, tako' bâdâ jhuglâng labu dhâggi'. Wong, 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 wong. Ada. Tèmbhâng ghâjubâ. Ada arè, pon. Nga' ghellâ' è kamar. Sèpa ghâllu. Makè lèbri' knalpot kèyaè ta' arapa jâ. Jhâ' kabhâghusân, ndak masalah, ndak masalah. Ampon, ampon. Saka'dinto. Sakalangkong, sakalangkong. Ampon saka'dinto, malem ampon. La, la, la. La, tam. Ampon. Enjâ'. Bânnè dâ' iyâ tatakraman ka kèyaè. Pa' kèyaè ra-korak dâ' iyâ. Bânnya' èlmona sampèyan, pon. Molaè ghellâ'. Kor lè èamallaghi la kan. Wuh, kor lè èamallaghi. Ah, jhâ' mon aku nu èkebur-lebur. Kèra kan lundruk kamu. Ambo, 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 pon. Saka'dinto, pamator. Mandhâr moghâ rajâ manfaatna, mandhâr moghâ rajâ barokahna. Para masyayikh, mènabi bânnya' lopot, bânnya' korang, nyo'ona sapora sè sobung bâtessa, kèng karna dhâri budhuna abdhina bân nyo'ona pateppa'aghin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.